Dwi wedi dotio yn hollol, dwi wrth modd o fan hyn, a dwi'n planio wneud MA blwyddyn nesaf rwan. A mae'r peth bod yn anhygoel, mae'r addysg yma just mor dda. Dwi'n meddwl bod y ffordd mae'r ysgol yn gweithio yn rili dda. Mae'n ysgol reit bach, a dwi'n meddwl bod yr addysg yn reit personol, mae'n reit ar lefel 1 i 1. Mae pawb yn meddwl bod beth da ni'n meddwl yn bwysig iawn, a mae'r ffyrdd mae'r dosbarthiadau wedi cael eu strwythuro. Mae pawb yn cael cyfle i mynegu barn amdano beth bynnag da ni'n ddarllen. A dwi'n meddwl bod mae'n jyst fath cymdeithas yn hytrach na ysgol, mae'n rili da. Dwi'n hoff iawn o'r modiwlau Welsh Writing and English. Maen nhw'n fel pont rhwng dau diwylliant mewn ffordd. A dwi'n meddwl bod hynna'n rili da bod ni'n cael sort of ystyried sut mae awduron yn mynegu hynna'n yn Saesneg pan maen nhw'n dod o Gymru ac yn treio mynegu rhywbeth Cymraeg ella. Ond mae yna gymaint o modiwlau dwi wedi mwynhau, ddweud gwir. So ni'n gallu dewis un, achos maen nhw gyd wedi bod yr un mor dda, mae'r staff i gyd yn ffantastig. Mae'r dosbarthiadau dwi'n teimlo yn y trydydd flwyddyn yn enwedig yr seminar. Maen nhw'n reit fach, a mae hynna'n dda, achos mae pawb yn cael cyfle i mynegu barn, mae'n chydig bach o ddadlau weithiau, ond dwi'n meddwl hynna'n bwysig. A yn flynedd cyn hynna, mae'r darlithoedd y ballu, maen nhw'n llawn gwybodaeth, a mae pawb eisiau chi wneud y dda, mae pawb yn llawn cymorth, da chi'n gallu mynd i weld unrhyw un o'r athrawon pryd bynnag da chi eisiau, maen nhw'n rili eisiau helpu ni. Mae yna lwyth o weithgareddau, dwi'n meddwl. Da chi'n gallu sgwennu'r papurau newydd yma, mae yna beds, da chi'n gwneud drama, mae yna radio. Dwi'n meddwl, un o'r pethau amdan gradd Saesneg ydy, mae mor eang ac creadigol. Mae yna lot o weithgareddau fysa at dant, lot o bobl. A dwi'n meddwl pontio'n rili da hefyd. Da ni wedi mynd i bethau fatha lansio llyfr, pobl yn darllen barddoniaeth. A dwi'n meddwl mae'r math yna o ddigwyddiad yn rili pwysig, ddim jyst at y gradd, ond yn y dyfodol, os da chi eisiau mynd i'r byd gwaith yn y maes yna lle, mae yna lot o gyfleoedd. Mae yna gymaint o sgiliau dwi'n meddwl sydd bod yn hollol. Mae'r ffordd mae'r gradd cael ei strwythuro, da chi'n cael gymaint o gyfleoedd i wneud pethau gwahanol fel da chi'n cael neud presentation sy'n rili pwysig meddwl, achos mae lot o bobl ddim yn licio'r syniad, ond unwaith da chi'n neud o, da chi'n bron yn mwynhau o, mae'n da i'r dyfodol os da chi'n bound o gael yn eich swyddi lle. Ond da chi hefyd yn cael cyfle i wneud bob math o beth eraill fel sort of reviewio llyfrau a pethau fel yna. A mae'r ffordd mae wedi strwythuro, maen nhw'n rili amdan gwella'ch sgilio chi. Hyd yn oed os da chi'n dadlau am llyfr yn y dosbarth, a da chi fod, mae yna fatha pobl efo barn hollol wahanol i chi, mae'r dod dros hynna a dysgu bod chi'n gallu darllen yr un gerdd neu'r un llyfr a meddwl rhywbeth hollol gwahanol amdano fo, ond dal yn gallu dod i ryw fath gytundeb ar y diwedd. Dwi'n bod o wych i'r dyfodol.